Nyob zoo nawb, ntawm no yog kwv Hli thiab ib tug kwv tij nkawd xa ntses los rau wb na. Mam li muab tseev, mam muab luj, nkawd xa ntses los rau wb os, xa ntses los rau wb. Tsis yog, muab faib rau peb sawv daws. Nkawd xa ntses rau wb ces no kom kwv Hli thiab nkawd xa ntses los ces cov no yog ntses pas phiab, ntses pas dej tauv na. Ces cov ntses no yog nyab thiab Tooj Yeeb ob tug yuav. Nyab thiab Tooj Yeeb ob tug hais tias yog txiv hnub ces wb nyob deb deb lawm ces ob tug ho yuav ntses ua txiv hnub rau wb no na. Ces ob tug yuav ntses rau wb. No ob tug yuav tag nrho cov ntses no yog 20 kis lus na. 20 kis lus ces no muab 10 kis lus rau wb, ho muab 5 kis lus rau Xis thiab Vauv Xyooj nkawd, ho muab 5 kis lus rau txiv Thaiv thiab Ntxawm Thaiv nkawd no na. Ces cov ntses tab tom tuaj txog no ces wb tab tom yuav muab khaws yom. Kwv Hli nkawd maj maj ces nkawd tuaj muab kiag ntses rau wb xwb ces nkawd tig loo rov qab lawm na. Tig loo rov qab lawm ces wb tseem yuav muab cov ntses no luj, tseem muab luj ces muab 5 lus rau Maiv Xis nkawd, tsis yog, muab 5 lus rau Maiv Xis nkawd ho muab no 10 lus rau wb ho muab 5 lus rau txiv Thaiv nkawd no na. Ces ua tsaug rau nyab thiab Tooj Yeeb, ua tsaug neb cov ntses hnub no tau txais los, tau txais neb cov ntses lawm na, es ua tsaug rau neb os. Neb tsis cia li, neb tseem no yuav ntses pub rau peb noj xws li rau txiv Thaiv nkawd, xws li rau Maiv Xis nkawd, xws li rau wb los rau peb, peb khab khuas no los ua neb tsaug na. Es neb yuav rau peb noj lawm los no foom koob hmoov rov qab rau neb os. Es kom neb khwv me los tau ntau, khwv ntau los kom noj tsis tag thiab kom neb tsuas muaj noj muaj haus mus ib sim neej xwb na. Es ua tsaug rau neb os nyab, tsaug neb cov ntses na, tau neb cov ntses lawm ces ib pliag mam li no muab luj, mam li muab luj es mam li muab lawv li khaws cia rau lawv, es no wb mam li muab wb li tseev na, es wb mam li muab luj. Tsis pom zoo nyob pem no. Tooj Yeeb, thank you. Nag hmo koj hais xwb hnub no ntses twb tuaj txug kuv os. Nyab Tooj Yeeb ob tug ua tsaug. Thank you nyab meb os. Ua laj mas txom qab kawg, cov meb tsis nyob ze peb sib hlawv ntsws ne. Ua tsaug tshaj plaws na, cov ntses no raug nyiaj ntau heev na. Cov ntses no raug nyiaj ntau tshaj plaws lawm, tsis yog yus tej me tub me nyuam, tsis yog tej tub tej nyab ces tsis yog cov hlub hlub yus ces yus tsis tau noj na. Txawm muaj coob coob los muaj tus puav thiaj hlub yus xwb thiaj tau noj. Ua tsaug rau nej os. Koj txiv, koj ua dab tsi os? Leej twg yuav ntses rau koj? Ob tug nyob Meskas ces ob tug yuav lab ntses koj na. Es cas ob tug yuj li cas luag laib lug rau koj na los? Nyob ze ze los tsis pub tus noj ces yeej tsis laib os. Nyab hab Tooj Yeeb, no meb txiv tab tom muab meb tus ntses tseev na, nws tab tom muab tseev, nws yuav muab ua laj ntses los yog ua kuaib pas no. Lus Hmoob ces tias ua laj ntses, lus Nplog ces tias ua kuaib pas no na. Nws zoo sab heev li os, nws yog ib tug neeg nws ib txwm txawj txawj ua noj meb yeej paub yom ces hnub no meb cov ntses tuaj txug nws lawm na. Ub, ib plab qe sav koj txiv. Cov qe ko zoo ib pliag yuav muab xwv os. Hnub no meb tus ntses tuaj txug nws lawm ces nws zoo sab ces nws luag ua kuaib pas na, luag ua kuaib pas noj los. Ub, koj txiv, txhob muab cov niag qe ko poob na. Meb nyob dleb os nyab, nyob dleb ces peb noj peb tseg meb os. Wb muab hlais no na, wb muab hlais no ib me plag no 4 moos wb mus tos kuv tus me nyuam Tswj Fwm Xeeb Ntxwv nram tsev kawm ntawv laib ces wb yuav coj mus nrog tsev nrog lav 21 ces wb coj mus ua nrog ob tug nam hluas txiv hluas nyob nrog hab ntxiv rau wb ces peb rau leej peb noj ib pluag na. Peb noj ib pluag tab sis kuv hais rau nws tas nyob nrog tsis tshua muaj dlej yom, nej seb qe ntses ntau tag mus nuav lawm. Cov qe ntses no qab heev na, lub caij no yog caij ntses tsuas qe na yom, ntses tsuas qe ces qe ntses ntau tshaj plaws. Qab heev os. Muab ua xyaw mas ub. Qab heev na, qab heev li os. Ob tug nam hluas txiv hluas tuaj npauj tsev nrag, lub tsev nrag lawv 21 nrag lawm ces no kuv hais rau kuv tus txiv tias kom nws muab tseev. Koj txiv, ntau tag tag, muab tso koj pliag muab xwb. Txhob muab lub tsib pov tseg os koj txiv, lawv tau lub tsib ntse qab kawg no ho. Muab tso tag nrho rau huv, tso tag nrho rau huv no. Tso tag nrho rau huv koj ib pliag ua lawv tias lub tsib ntse qab kawg no. Lub phiab no ne, lub phiab no ne. Es no, muab ntxuav tso. Ntses tuaj txug na, ntses tuaj txug ces mej txiv tab tom ua ntses noj, tom ua ntses noj. Tais hluas hab txiv hluas lawv plaub khub nam txiv lawv mus npauj tsev nrag, lawv npauj qhab phees nrag ces kuv kom nws muab hlais. Cov ntses no tuaj Loob Xas no, qab Looj Ceeb no na, tuaj Loob Xas qab Looj Ceeb tuaj. Ces koj seb nws twb hlais laib no ntau no na, nws hlais laib no ntau no ces peb yuav ua kuaib peb coob coob los peb noj ib tug xwb. Ib tug no xwb ces pov khawv heev li os. Es no peb ua rau peb noj ib pluag ces wb muab hlais muab txeev zoo no tag ces wb mam li nqa mus nrad ces wb mam li coj mus ua nrad, coj mus ua nrad ces peb noj ib pluag. Ncu ncu meb os, ncu ncu meb na, meb nyob neb los meb tseem tas yog txiv hnub es. Txiv hnub es meb yuav ntses rau meb txiv noj no ces ua tsaug rau meb os, Tooj Yeeb hab nyab, ua tsaug rau meb na, tsaug rau meb. Meb nyob ze ze ces peb lawv noj los, tab sis meb nyob deb ces no peb noj peb tseg meb na, tseg meb ua tsaug os. Meb nyob deb deb los meb nim hlub hlub meb txiv, meb nim nyob deb deb meb nim no xa nyaj lug yuav ntses tim teb chaws Nplog no rau wb tuab si li hab os. Meb hlub hlub meb txiv ces meb txiv yuav tseg koob tseg hmoov rau mej lawm. Es lwm hnub nyaj yuav muaj me tub me nyuam yuav hlub hlub meb hab os. Nws tab tom muab txhoov, muab txhoov ces nws tab tom yuav muab ua kees na. Koj muab poob ne koj txiv. Khaws ntxuav rau. Koj muab txhoov kom tiav tiav ib pliag no ces wb mus tos nyuam tswj hwm ces peb nyaj nraim mus nrad xwb. Es no peb mam coj mus ua kuaib nrad peb noj ib pluag. Cov ntses no mas cov ntses qab qab kawg no, cov ntses no kim kim kawg. Koj txiv muab niag no txiav pov tseg es nws thiaj tsis khuam khuam lauj kaub. Niag ko los nws ib noj tsis laib no es ua kiag yav ko tw ntawd xwb. Cov ntses no kim kim kawg, peb mus tab laj peb yeej hais ncaj nraim tias peb yeej tsis tshua yuav laib noj no rau qhov kim kim os. Kim kim ces yog koj tsis muaj neeg coob coob thiab koj tsis txhob txwm noj ces koj yuav tsis tau noj na. Tab sis hnub no nyab hab Tooj Yeeb ob tug yuav laib 10 kis lus rau wb os. Nkawd yuav tau no 10 kis lus rau wb ho 5 kis lus rau Xis thiab Vauv Xyooj nkawd ho 5 kis lus rau txiv Thaiv thiab ntxawm Thaiv nkawd na. Koj txiv, khaws koj daim hauv mas, khaws koj daim hauv. Ces tag nrho cov ntses yog 20 kis lus na. Khaws koj daim hauv. Tag nrho cov ntses yog 20 kis lus os. 20 kis lus ces no khaws daim hauv na ha. Daim koj na, ne, muab khaws muab ntxuav rau. Cov ntses 20 kis lus ces nkawd tias kom muab 10 kis lus rau wb ho muab 5 kis lus rau txiv Thaiv nkawd, muab 5 kis lus rau Vauv Xyooj nkawd na. Lub taub hau no mas ib pliag kuv yuav noj koj txiv, lub taub hau no qab tiag tiag koj txiv os. Lub taub hau no ntxim qab tiag yom. Lub taub hau no kuv nyab noj taub hau ntses lawm, ib pliag kuv yuav noj taub hau no. Ces wb npaj kees ces yuav coj mus ua nrad na, wb mam mus yuav txuj lom nram kev na. Wb mam li mus yuav do zaub txhwb, wb mam li mus yuav es no khoom ntsws xwb na. Nyob nram tsev na ces twb muaj no qhaj muaj ub muaj no lawm ces twb cog laib lawm. Ces npaj es peb yuav mus sib ntsib nram tsev os, peb mus sib ntsib nram tsev peb mam li mus ua nram tsev noj na. Peb mus sib ntsib nram tsev os. Tus aib no twb muab tsuav tag li na. Ua kom tag, ua kom tag peb coob coob koj txiv. Tus aib muab tsuav tag li ces kuv tseem muab nqa hnab tuaj ntim, nqa hnab tuaj ntim coj mus hau rau nram tsev nram peb noj. Hmo no mas peb tau ib pluag qab, peb tau ib pluag qab heev hmo no mas. Tus ntses no npaum nkaus li ib tug me nyuam npua na. Cov no nws muab, cov no tsis muab xos, cov koj tsis muab xos no koj txiv. Xos noj qab mas. Ua li no ces yuav ua kuaib no. Tiag tiag mas muab xuais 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 xwb tab sis mas nws ua thaj thas xab maim. Mus nqa hab tuaj ntim, nqa hab tuaj ntim tso mus nram tab laj mas mus yuav txuj lom es peb mam coj mus nram no. Peb tuaj txog nram tsev no na, tuaj txog nram tsev no ces tuaj hau ntses peb noj na. Nram no mas txawv pem wb deb heev na. Nram no nws muaj nws ib lub ntuj tshiab, pem wb nws muaj nws ib lub ntuj tshiab li na. Rau qhov hais tias tuaj txog nram no lawm ces lawv rauv taws nraum zoov no lawm tsis tau nqa qhov cub nkev tuaj ces tuaj rauv taws nraum zoov no ua li peb yav ntuj thaum ub na, ces dej muag npau lawm. Cov no ces kuv tus txiv tso khoom na, nws tso tauj dub, nws tso qhaj, nws tso npais khij huj na, nws tso maj kham ces nws yuav ntawd xwb. Ces nws rau ntsev rau peeb nuas xwb na, nws yuav ntawd xwb nws hau kua ntshiab. Ces ntawm no yog lub taub hau ntses ces kuv muab tso nqis mus lawm. Kuv yuav muab cov nim no qe ntses no kuv yuav muab xwm yuav muab ncu no tab sis mas kuv ho tsis nqa lauj kaub tuaj ces cia kuv muab cov pob txha hau. Ces cia cov qe ntses seb ib pliag seb yog tias ntau dhau noj tsis tag no ces tej zaum tag kis mam li ua tshais. Ces ntawm no yog cov pob txha na, cov pob txha kooj tis los cov ko tw los tej ntawd na, muab cov nqaij luas ua laj lawm. Ces tshuav cov pob txha no na. Ces muab hau ua kua, muab hau ua kees na. Tus ntses no mas loj loj kawg mas qab kawg li ob tus ntses no na. Hau peb noj na. Peb muab cov nqaij luas ces muab cov nqaij coj los ua kees lawm ces muab cov pob txha no hau. Ob txoj no ntshe kuv tus txiv nws yuav cia ua no, ob txoj hlab no ntshe nws yuav cia ua cov kuaib pas. Ces peb saib ua ke os. Kuv ib leeg xwb ces kuv yuav ua yuav muaj ntsis co na. Cov no ces kuv muab hau qab heev na. Qab tshaj plaws li. Kuv muab cov tawv hau tag no ces kuv muab hau tag kuv mam li muab cov tawv npo. Muab hau tag muab cov tawv ntses no npo ces nws yuav cov tawv ntses no coj pais ua es nim no laj ntau heev na. Ntau heev cov no cov kees. Ces tshuav cov es no qe ntses no ntau tsam peb noj tsis tag ces kuv yuav muab cov qe ntses no coj mus cia es kom lawv tsuav txuj lom rau tag kis mam li muab xwm los yog muab ncu ces mam li noj. Ces hmo no ces peb yuav noj kuaib pas thiab peb yuav noj cov kees no xwb. Ces tuaj nrog cov niam hluas txiv hluas lawv noj ua ke thiaj qab na. Ib pluag qab qab li no mas yus ob niam txiv noj xwb nws tsis qab na yom, yuav tsum yog coob coob noj, coob coob noj thiaj li qab. Txiv hluas tias muaj ob niag poj qes loj nyob hauv no no ces txiv hluas muab tsa peb saib os. Ub, meej. Rhiab neeg tiag tiag li os. Cas rhiab neeg luaj li os. Es koj muab nws tshem kiag mas twb tshem lawm koj na. Koj tshem no ces poj qes nws twb tsis khiav koj cas zoo tshem. Es tab sis mas koj muab nqa hlo mas. Koj cas nqa laiv ua tsib daim li. Es maj mam nqa dua zus mas. Es koj nqa ib daim tus poj qes. Es nws nyob nws mas. Nqa tawm pem no mas me ntxawg khiav, me ntxawg khiav tsam poj qes rau noj neb me. Me ntxhais. Tais koj yog kawg. Poj qes mus tod lawm. Koj tsis rhiab los Meej? Khiav Meej ntes poj qes os. Cas rhiab luaj Meej. Rhiab dhau. Kuv qw koj ceeb los. Poj qes, kav liam mas ua cov tuaj pais no. Nws nyob ntawm koj mas. Nyob ntawm koj. Chim no ces kuv hau laib cov kees tag ces kuv tus txiv ho yuav los ua cov kuaib na. Los ua cov kuaib lawm. Ces cov no nws twb muab tso maj naus tag los, kuv tus txiv nws ua kuaib pas mas nws ua txawv txawv na, nws tsis ua li lwm leej lwm tus ua na. Nws ua kuaib pas mas nws muab xuais cov nqaij tag ces nws muab cov ntses no tso lub phiab ces nws tso maj naus rau, nws muab maj naus paim kua rau tag ces rau ntsev tag ces nws muab cia pab mam li 2 los 3 nas this tej ntawd na yom. Ces nws mam muab cov kua nyem tawm pov tseg ces tau cov nqaij thooj thooj no. 10 tawm los, 10 tawm nas this na, nws muab pos maj naus thiab pos ntsev li 10 tawm nas this. Ces cov nqaij ntses thiab cov khoom maj naus cov ntsev mus sib tom na yom. Ces nws mam muab cov nqaij no tso ib thooj ib thooj no ces no cov nqaij siav siav los. Cov nqaij siav siav lawm ces nws mam li muab coj los tov khoom ces noj li xwb na. Nws ua txawv txawv nws na, nws tus xuj na. Hlab zaub, muab hau ib npau sai. Muaj yees dhau yom. Ib los lawm peb noj mov nws. Nkawd tsam aub mus yaim lauj kaub tim vaj los. Kuv muab rab diav tso tid xwb. Ces muaj muaj yoov li. Cov no yog cov tawv ntses, cov no cov tawv ntses yus muab hau, yus muab hau nrog cov nqaij ntses siav ces ib pliag nws muab txhoov xyaw cov no laj ntawm no na. Cov laj no ces cia li do li no ces ua li no tag ces cia li muab txhoov qij txhoov do zaub txhwb los hoom laj los npais khib hub qhaj kua txob no tiag tiag ces cia li muab cov tawv ntses no tsuav tsuav rau hauv ces do xwb los ces rau me ntsis kua rau ces noj xwb. Ces pem no yog, txhob phooj nws nyob hauv tsheb na. Thiab kuv tus txiv, kuv tus txiv nws no tuav pos lws na, nws nyiam nyiam cov pos lws na. Ces txiv quav nkaim na, ces nws kom muab hau, ces muab rau ntses peb noj qab qab tuav ib yam li yus noj no yom, ces nws coj los do na, ces tais hluas tab tom muab de, tais hluas tab tom muab de, tais hluas de tau mam rau ntses peb noj. Ces tus tais hluas tim no ces nws tab tom es no tsaug cov txuj lom. Nws tsaug zaub qhwv, tsaug zaub qhwv nws coj mus hlab tsuag rau peb noj. Koj puas ib lub los? Hlab ntau los. Peb noj. Cov nej tsis mus yuav laib txiv, yog ib meej cov txiv lwm tsib rau hau tsis muaj plaub hau no coj noj los. Ib lus cas? 30 los. Qhov qab zib. No txiv maj lees ci na. Maj lees ci. Tso ntses rau peb noj rau ces qab qab yam li yus noj ces. Tab tom ua na. Wow, koj txiv cov koj tau ntxim qab luaj li. Tau ib tug txiv txawj ua noj mas tsis yooj yim na, tsawg tsawg leej xwb na. Ib txhia txawm txawj ua los tub tub nkeeg ces yus tsis laib noj li os. Peb cov viv ncaus mas yuav tau peb tug txiv txawj ua noj ib yam nkaus mas peb tsis nyuaj siab na. Koj txiv koj twb tsuav cov niag ib rau los? Cov tawv ntses na. Hauv khuab ne. Yuav ib qho kua los? Koj yuav ib qho kua los? Koj yuav tsi? Koj puas yuav kua? Koj txiv twb tsis tau tiav twb qab qab os. Npawg ib os. Twb tsis tau tiav. Tseem rau tiav. Peb nuas. Rau qhov peb nuas ntxiv. Tsis tau rau ntag. Los, Meb Xim muab ib qho hoom laj los rau yim muab xuas xuas rau hauv thiaj qab. Rau rau ntau, rau rau hauv los. Muab ob peb tug hoom laj los rau yim. Muab qho kua. Ab Xim koj nqa lub tais mus rau ib qho kua ntses nuav los. Ob rab diav nuav koj thiab. Koj nqa yuav ntim koj mus rau ib qho kua ntses nuav los. Koj txiv, muab ib qho hoom laj no rau hauv thiaj qab. Kom nws tsw tsw qab. Cov koj mas nws yog hoom. Tso koj ces kom nws tsw qab. Ub, ntxim qab tshaj, mus rau qhov kua rau ces tiav na. Ces tab tom yog peb lub caij noj hmo na, 5 moos 20 tib si mas. Peb noj ua ntej los yeej tau. Kuv mas kuv tsis nyiam noj mov lig tshaj 6 moos na, yog tias leej twg noj mov lig tshaj 6 moos ces rog rog na. Mas kuv nyiam noj mov kiag 6 moo cav kiag yuav tsum noj na. Lig kawg los rau 30 xwb, yog tias noj lig tshaj ntawd ces yus rog rog. Ua cas? Txiv, lub tshuab tshav kub kub. Saib kuv tus txiv ua na. Tshuav hoom laj koj txhob rau peb nuam no ntau na. Txhob rau peb nuam ntau ntsis. Rau peb nuam rau. Koj niag me nyuam no mas. Koj txiv txhob rau no ntau, nej twb rau hauv cov nqaij lawm. Ntuj los nag puas hlob na no na? Mab dam los. Loj tsawv thiab los. Ntawd wb tsis sov na. Txiv hluas dab ntub loj cuag, txiv hluas muab kwv pov tseg los txiv hluas tsis hnov lawm. Koj txiv noj hlo ib tug koj thiaj li qab. Noj hlo tus koj thiaj qab, ces koj tseem muab niag kav pov tseg na. Niag kav tuaj niag qab. Tuaj nram nej no los wb cov niam nqa khoom nej tub yees ntsawm nkaus ho tuaj nram wb los pem tsev los tub yees ntsawm nkaus li. Kuv tseem tuaj hais lawv tias kom lawv tuaj nqa lawv cov ntses no. Wb tub yees tsis muaj chaw rau. Tuaj no, tuaj hli thiab hli yawm txiv hais tias txiv no xyov yawm txiv los xyov txiv ntxawm na. Hli yog tus me aiv zog ne. Au, es koj twb xa khoom rau luag ces tsis xa ti pem tsev es. Ntxim qab heev. Vim koj mam li muab. Mus yuav ces mus yuav los. Neb muab neb li ko. Kuv tshuav 10 phav hauv kuv muaj nyiaj dhau. Muab kuv li ces mus tshaj hnab kuv tshuav 10 phav. Koj me, nqa kuv hnab dub hauv koj los saib nyiaj nyiaj tshuav cas muab rau ib moo yuav npias. Me ntxhais. No, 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 ua yuav. Seb os. Tim no os. Tij, muab nws tsa mas tij, muab nws tsa mas, muab nws tsa mas. Muab nws tsa, muab nws tsa. Los av tab. Tim no. Tsum na ha. Tij, koj puas los saum no tij? Koj ua txiv ces nws thiaj mus ua txiv na. Saib yog kuv lub tsis txaus no ces muab yuav ib lub na. Muaj 30 phav, koj yuav ib moo tshuav 12 phav xwb. Koj txiv, koj me koj muab kuv tus ntxhais ntaus los. Laib na, peb ua laib os, ntawm no yog cov qe thiab cov pob txha. Peb ua laib lawm, zoo no siv qab kawg. Cov no yog cov koi pas los yog tias cov laj ntses na. Laj ntses. Thaij nws zoo ci ci tsis tshua pom zoo nkauj. No yog lub taub hau ntses. Muab tus ntxhais khau yog nws laib rau na. No yog lub taub hau ntses. Taub hau ntses kuv tus txiv noj. Ntawm no yog zaub qhwv hau tsuag na. Zaub qhwv hau tsuag. Peb rov qab tuaj noj mov no, koj txiv zoo ntawd. Peb rov qab tuaj noj mov nram tsev no los ua tiav lawm na. Noj lub neej no mas noj tau tham tham, noj xa noj tau. Kam siav me ntxawg ntxov tes noj mov. Tsis noj los? Tsis noj li txog tsev koj tias koj tshaib plab lawm. Koj txiv noj saib puas qab os. Noj seb. Twb yog tiaj nais ua ntawd las. Dab tsi os? Duab ci noj koj txiv os. Duab ci noj kuv ib pas os. Puas qab koj txiv? Qab kawg puas yog? Ua tsaug na nyab thiab Tooj Yeeb, peb noj neb cov ntses lawm na. Ub, muaj yoov, lawv yoov rau. Peb noj neb cov ntses los qab tshaj plaws na. Yuav ntses. Noj mov. Cov ntses no Tooj Yeeb xa Amelikas lug na. Qaib ntses ntau kawg li, Tooj Yeeb xa tau ob peb tug ntses tim Amelikas, Sacramento los, coj los ua noj mov ua tau kuaj pas qab ntxhuav. Tau nqa kuv tus ncej tuaj no no thiaj tau ncej thaij duab, peb tsis nqa ncej tuaj ces thaij tsis laib duab. Laj ntses na no na. Ub, qab ntxhuav. No yog qe. Peb no noj, tuaj noj no tsw ntshaus lawm yom. Qab kawg no, no qe ntses. Tsis muaj nav ces noj cov moov moov hwb, tu tsab kawg cov kwv tij. Peb cov hluas nkauj pum no ces, cov yuav noj mov moov moov lawm no tej zag ntshe me tub hais yam. Koj tuaj nqa peb lub kua txob nyoos koj peb ntxuag laj. Ntshe puab hais yam. Tam sim no kuv hais, kuv hais cov hluas nkauj, puab pum kuv noj mov moov moov ntshe puab hais yam. Tsis khwm. Dua ci xam noj tag nrho ib tag laj dua ci no koj txiv. Qab heev, txoj hau ntses. Txoj hau ntses. Qab heev. Yog tsis txaus ces muab qhov tod lus ntxuav qhov no ces li tuaj mas tso rau yawm ua. Noj rau kuv txob los. Noj txuj npias ne muaj lus mas. Npias. Koj haus npias thiab. Koj mam haus. Cov ntses Sacramento no mas qab tshaj plaws. Lub no Tooj Yeeb xa los 20 kis lus na. Wb li yog 10 kis lus. Wb li 10 kis lus ho, txiv Thaiv nkawd li yog tsib ho Maiv Xis nkawd li yog tsib. Qab ntses tsis heev los cai no xwb. Qab ntses tsis heev. Ntxawg, nqa noj ntses tau me. Cov nqaij kawg ua li no mas yog dlawb ntses zog tias tsis qab lawm. Kom qab. Neb tso, txhob khi dub. Neb tso, nej muab laj rau kuv tus ntxhais noj, kua txob ntsim kuv ntxhais yog. Nqa rau koj me, tsis noj mov koj me, txhob khi kuv qhuav. Yus coj ncaus yus lub tag li, koj mus hais hais me nyuam yaus no seb noog seb qab li cas. Tej no qab ntag. Noj kom qab no mas thiaj qab, nej puas peb nuav. Noj kom qab. Noj kom qab heev. Ntses no kim heev li cov ntses no na. Noj tej no mas ncu tus Sacramento kawg. Dlawb ntses zog tsis qab lawm. Ntshe koj ncu koj niag lab khuj luv xwb. Tib nram mus lawm. Koj tias kom lawv tias koj tus kwv tij yog tus khuj luv luj tshaj plaws. Tus kwv tij tub pais ne. Koj tag los, koj nqa tas los koj me dos. Kuv tus kwv tij tsis yog khu nyob Sacramento. Saib seb txiv hluas ua tau laj kab li cas na. Peb noj mov txiv hluas tsis kam noj mov li, txiv hluas tias txiv hluas ua kom tiav tso no. Ua keej tiag tiag yom. Tau plaub fab los yeej meej. Ib ob peb plaub tsib los. Wow, koj phaub keej luaj, koj phaub tau tsib fab diam na. Txiv hluas Ua lab zoo nkauj kawg. No yog txiv hluas daus ua na, fab no na, txiv hluas meej ua sab hauv nais ces txiv hluas daus ua sab nraum no na. Txiv hluas daus tsis tau mus tim Thaib tiag ces txiv hluas daus yuav mus ua hauj lwm thaub lees tim Thaib tab sis mas tsis tau muaj txiv ntau ces txiv hluas daus tseem kom txiv hluas daus tuaj pab, txiv hluas meej ua ces txiv hluas daus tuaj ua na. Tus phaub, yog koj yuav keej luaj koj ib hnub koj tau 5000 diam no los. Txiv hluas daus ua tau 5000 diam, peb noj mov, peb noj mov tag lawm. Ib hnub no nws tuaj ua tau 5000 diam no. Keej tshaj plaws thiab ua lab zoo nkauj heev os. Thiab txaj zees no yog, ces nej tsis muaj ntaub khwb? Khwb tsis laib. Kav liam mas, tuaj los nag nws ntws los nws thiaj txaij txaij no na. Thiaj txiv hluas ua lab zoo du du tab sis mas puag ta ntuj los nag ces xi mas txaij no. Kuv tias kom txiv hluas nkawd ua kom ti nkaus hauv taw no no tab sis nkawd tias kav liam ua txij no tus qha no rau saud xwb vim rau qhov tias tsam lwm hnub nplog muab, nplog tab tom ua lub hoob thiaus no na, nplog tab tom ua lub hoob thiaus no ces tsam ib ntsis nplog no txhub av rau ces yuav nkim yus cov xi mas thiab no ces nkawd thiaj li tsis ua no hauv taw no na. Ces txiv hluas thiaj ua rau saud xwb. Txiv hluas keej kawg, txiv hluas ua hnub no tag kis no xwb txiv hluas tuaj ua tau tsib fab na. Ib hnub xwb tau tsib fab ces txiv hluas keej kawg li os. Ua lab zoo kawg tab sis mas cov qhov dawb dawb txaij txaij no no ces yog puag ta tav su ntuj los nag, ntuj los nag no nws ntws cov kua xi mas nws tsis tau qhuav saud los ces thiaj zoo no. Txiv hluas daus mas nws zoo no xwb tab sis nws yog ib tug neeg nws ua dab tsi mas nws ua laj iaj li os thiab nws ua zoo zoo na. Nws txawm tuaj pab kuv tus txiv ua xi mas los pua tej kas laus tej los nws ua zoo zoo heev os. Nws yog tus neeg nws ua dab tsi nws ua zoo, nws teeb cai kawg na. Zoo li no, nej saib nws npauj tag ib ntsis pom no cov dees npauv no tawv lawm. Txiv hluas meej ua ces cov dees npauv tseem muaj ntsis tawm no ho txiv hluas daus ua, txiv hluas daus ua tuab tuab heev os, txiv hluas daus tsis ua nyias nyias os. Nws ua tuab tuab ces npauj lawm zoo kawg li os. Sab nws npauj tsis tau laib ces nws zoo li no. Sab lawv puab no dees npauv rau xwb ces nws zoo li no. Ces sab txiv hluas ua laib lawm ces nws zoo no no sib txawv heev li os. Txiv hluas meej ua mas txiv hluas meej tseem ib nyuag ua xi mas tsaug zog tseem muaj ntsis pom dees npauv tawm tawm tab sis mas txiv hluas daus ua mas txiv hluas daus ua neb neb heev nws ua tsis pom dees npauv tawm li ces tej zaum tseem kom txiv hluas meej rov qab kho ntxiv, kho kom zoo zog. Ces ua laib zoo li no, tsis yooj yim kiag na. Txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj sab tshaj plaws. Ua xi mas no mas ua lwm yam mas hauj sim na, hais txog ua xi mas mas sab heev os. Xi mas mas tsis yooj yim kiag na. Txiv hluas daus mas keej tiag tiag, kuv xav tias ntshe nws ib hnub no nws tsuas ua tau li ob los peb xwb no, tab sis nws xam maj ua tau ib ob peb plaub tsib, tsib fab nkaus. Nws tsis noj mov, peb ua tau kuab pas qab li qab peb noj mov tag nws tsis tau noj mov, nws tias ua tag tso mam noj mov. Ces nws tsis tau noj mov, tseg zaub rau nws, mam li ua. Tiav no nws mam li mus noj mov. Ntxawg aub tom koj na, txhob khiav aub tom na. Cov tus me ab nplog pem no quaj quaj. Koj saib tus me ab quaj quaj. Peb yuav peb tsev, peb peb tsev tsam ib ntsis xis nkawd tuaj nqa tsis laib nkawd cov ntses ntxawg. Meb tsis nco qab noj tshuaj. Tsis paub, tsis paub sis mas peb mus tsev, peb mus tsev nkawd yuav tuaj nqa nkawd cov nqaij ntses. Koj tsuj av no, koj tsuj av pem av no ko taw no. Los los nag na, los los nag ces tej no dej teev teev na, tej no dej teev teev. Ua tej no mas tsis yooj yim kiag tej no na, tej no mas sab tiag tiag li. Cas muaj lub roob vaj, cas muaj lub roob vaj kaw no raug kuv cov taub tag li os. Kuv cov taub no zoo nyob hauv no cas cov zaub xwb theem no los ntau tiag tiag thiab. Tej khoom ciaj tag li lawm, khoom ciaj tag. Tsis tau yuav, tsis tau rau zaub li, tau chim tau rau zaub li. No na, nim no yog kuv cov zaub, cov zaub zoo heev na, do tej zoo heev lawm. Tab sis mas lub rooj vag, muab rooj vag qhib li no lawm ces nws roos xwb. Khoom ciaj zom zaws lawm. Khoom ciaj zom zaws lawm. Cov zaub cov lub caij no es nplooj no noj qab tag zog li xyov puas laib noj na. Los nag ces nws teev dej no. Tej qho teev dej no tej qho peb ua laib qis zog ces nws teev dej no los nag na. Tab nyuam qhuav los nag tu ces nws zoo no na. Peb lub tsev no mas xiv nyob heev na, peb lub tsev no xiv nyob. Tab tom tsis loj tsis me, tab tom xiv xiv nyob. Ces peb mus tsev na, peb mus tsev lawm. Tag kis peb mam rov qab tuaj dua. Ib mos mus tsev, mus caij tsheb os. Tej no tseem teev dej. Tsob no yog ib maj nkawd muab txiav nplooj los. Me ntxhais, koj nyob peb mus tsev na mog. Peb xwb yam ces muab lub tsheb fais los kuv caij huaj los, los koj caij mus, koj caij mus, koj caij mus peb yuav tag koj mam los xwb mas peb mus kiag. Cas koj tais caus luaj na. Me ntxhais los me ntij, me ntij coj me ntxhais los no. Los mus yuav tshuaj koj me tso. Yuav tshuaj koj me tso. Ces kuv caij koj mus yuav hlo. Koj ces ne. Koj ces tuaj. Mus yuav tshuaj rau tais hluas tso. Me ntxhais txhob nce na. Tais hluas muaj mob plab ces mus yuav tshuaj tais hluas tso. Saib nplog cov aub os. Nplog cov aub mas nyiam peb, nplog cov aub tuaj nrog peb nyob no xwb. Ces sib ntsib dua na. Hmo no kuv tsis tshaib plab no hmo no ces no hmo tshaib plab twb coj moo peb tseem hau qe noj na. Sib ntsib dua.